Ya, tabi peninga. Ah, selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, enda entu ka ngayahka peluang. Enda entu ka ngayahka jam enti peluang ke bisi dipeda. Aku sigi tetap datai becherita kita. Tu amat benasib amat-amat. Baru udah aku upload cherita madah ke rumah aku tu banjir tadi ujan benung bangat. Amat munyi ko tu dinga kita benung nital bemunyi tu. Kada enda nital ini kita jentang ini kita jentang ke datai neh. Hari badu ujan nyadi ai pelalu surut. Aku perlu ulih becherita. Tang ba Dian Linang Channel empai nganti udah tu legi aku engka ulih ngenataika cherita ba siti nyin. Tang menya meh sehari tu angka siti aja laban ke bisi penanggul kena disadang deh. Nyadi tu kira benasib hari ngetu ujan rumah aku ke bisi banjir tadi penyudah surut nyau berasai tampak anak mua sayau ke. Utai ke enda tau basah ngagai ke nya basah pia ku kita. Em. Yah. Pulai kitai ngagai cherita ke deka dikenataika aku ngagai kita ke aaa sekali tu. Nyadi peninga penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita punga tauka cherita anyut. Anyut tu meh kepunga ba tusun ke sepuluh. Nyadi tusun ke semilan nyin kemari kitai sama bela ninga cherita punga deleka ka aku nangka bala sida punga ke baru. Ka mulai kediri ari kampung bekau sida ke udah ke ngelari kediri enggai debai orang rumah chabok mindah suba de nya ke batang utai ke dikelari ke sida iya. Nya kenu ko cherita nyadi sida iya ka mulai kediri. Leka kitai dulu sida tu ka mulai kediri ari kampung. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Chabok enggau nembiak iya, tuai rumah Igang enggau nembiak iya ke nurun ngayau sida ke bebaik ke bala anak tudah menggin suba. Bala bujang sida dia, sida Lipa, Anyat, Lutak enggau Giang au Pungga sida iya debai. Tang maya nya sida nya nadai. Nadai derumah. Lalu apai tudah Lipa bangat tak enda nemu ngelalai ke utai sekali. Nya utai ke disebut Lipa ngagai iya. Nya ga ditusi iya ngagai sida tuai rumah Chabok maya ke tuai rumah Chabok ke ngiga sida ngemai bala anak iya ke ngayau. Amat beli. Neh. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke nurun ngayau sida iya besebut ke utai ke baka nya. Bulih nal mayas bejako. Nya sigi utai takut sida nya. Ni nya ka debai deh pia deh ko mayas. Iya ke enggau kitai ke dulu suba dep peda kitai mujul. Huh kada enda nasib aja nya. Enti amat tegal berani liat. Dini patut enggai sapa enggai ninggi ke nama ngangkat kediri. Pia deh ko Mayas. Nya endang sigi ukai utai patut dipechaya. Kita ke ngarap ke nya deh. Kati kita enda ingat ngelama tu. Nadai sida nya mujul meh kitai baru ka sekali sida enggau kitai udah dikarap kita. Kati kita enda meda laban bala kitai ke ngelama tu nadai begulai enggau sida iya. Dini munsuh bisi tan laban kitai. Pia deh ku Mayas. Nya ke ingat ke. Anang ingat ke utai ke baru sekali enggau kitai begulai. Peda nya nang lari kediri nya. Enda patut apai iya bula. Pia deh ku Mayas. Padu kita ingat ke nya. Kitai tu pajak ke. Kitai tu chukup enda baka kurang orang kitai tu. Pia deh ku Mayas nya. Kenu ku cherita sida tu tadi. Empai datai ba menua munsuh. Jaku mayas nya amat tinggi endar. Nyadi bala bujang ke ari rumah Igang kira au us aja nya ukai tak nyengala tak laban ke nemu orang pemali ni nemu menua Latong kini nya menggai nyadi tak nitih utai ke sebut mayas nya. Nemu sida jaku mayas nya kelalu enda sida nimbal nya tak au aja au enda nemu nya au amat amat orang bukai enda nentu munyi. Nyadi pia mega. Sida tuai rumah Chabok enggau tuai rumah Igang nya empu kenu ku cherita. Endang sigi amat bisi pengarap sida iya ngagai sida lima iko nya tang kati ku enggau maya nya sida nya ka nyau bisi bejalai ke bukai. Nyadi utai ke ditusi apai utai ke dipadah ka apai Lipa Liban ngagai tuai rumah Chabok maya agi langka. Angka enda betul nya. Angka kena nyeliah ke ngambi sida iya kena enggau meh. Laban angka bisi pengawa kena tau enda dikereja sida nya. Pia deh ko runding sida Igang laban sida udah meda penegal enggau pengering sida nya enda patut enggai debai bisi utai dikereja sida. Pia deh ko. Tang jaku mayas udah pama amat jaku mayas nya. Nyadi kenu ko cherita sida mayas tu ngayau. Napat ke menua udah kala darah ke sida dulu suba. Ingat kita. Sida mayas tu ngayau ukai tak ngaga kayau ke besai-besai. Rumah enti iya panjai dipeda sida iya pan. Sida iya enggai. Sida tu ngiga-ngiga utai ke asai-asai iya ulih tangkup. Sigi tangkup sida iya. Enti orang sigi nurun bejalai siku dua endang sigi ditemu sida iya. Nya sida tu mujur belama-lama deh. Kati ku enda mujur deh. Enti rumah baka orang sepuluh pintu sida bisi dua buah rumah kia. Em. Dini nya tan deh. Sida dua buah rumah tu enda kala meleka enggau pangan diri deh. Rumah Igang enggau rumah Chabok nya. Deh meda orang bujang ba rumah Chabok nya udah berapa iko bisi lima iko dia. Radin, Bukut, Penyangkai, Unting, Mayas nya sigi orang ke kering agi, orang ke pama agi jako iya pama meh. Nya orang bujang ba rumah sida iya. Nyadi orang ke tuai dia kenu ku cerita tuai rumah Chabok empu ukai tuai nya orang ke ngulu ke sida iya. Meling, Anya enggau Abu. Nya enti dichampul ditambah enggau orang ke ba rumah Igang tu orang ke. Ketetuai agi ba rumah Igang ke enggau sida iya Bubut, Bandau, Kuyat. Nyadi sida tu kenu cherita sigi enda kala bepechah, orang bujang dia sida Sentu, sida Merayang, sida Asan. Nah, enda mayuh dinga kita berapa iko nya. Nyadi kenu ku cherita empai kena disebut ditu mayuh bala kena disebut orang tetuai rebak sida tuai rumah nya ke enggau sida iya. Nya. Anti rumah ka sepuluh pintu sigi senang deh likup sida tu. Anti rumah nyengala panjai sida iya nemu laban sida iya nurun ngayau deh. Anti utai nya panjai deh kelaung ke sida iya kenu ko cherita nya. Nyadi sekali tu sida iya majak ke pejalai diri kenu ko cherita. Laban ingat ke tunga ngagai endur sida ke udah ngalah ke munsuh suba mujur enda munsuh diau dia sigi enda enchauk laban sida tu. Pia deh ko nyadi sida ka majak kia laban ba rumah nya sigi nadai orang ke tegal nadai orang ke kering. Pia deh ko sida nya alai sida ka majak kia agi ga maya sida ke begulai enggau. Sida lipa suba mujur endar ga tunga kia ga nya nyadi ka napat ke utai kia kenu ko nya. Nyo nama deh sida diatu lalu datai ba siti kira ukai siti siti rumah mah jaku kitai Iban eh sebuah nya jaku Melayu siti rumah panjai ke jelan iya pemanjai dipeda sida iya. Nyadi kenu ko cherita. Ba rumah nya endang sigi tuai rumah labung. Nyadi ba tuai rumah labung nya kenu ko endang sigi mayuh orang ketegal dia. Nyadi rumah tu empai kala dikayau sida iya. Nyadi sida muyau, sida belabun, sida changgai, sida chuik nya orang ke sigi batang pengayau ngetan ke rumah. Nyadi orang ke bujang ke baru berangkat bujang ba menua nya sida geruna, sida chepu, sida libut, sida lengain kenu ko. Nyadi orang nya baru ka beberangkat bujang benung benung gatal isi maya nya kenu ku. Nyadi pia mega orang bujang ke rumah sida batak suba ingat kita udah dalah sida iya nya suba deh. Iya ke agi bisi maya nya suba. Agi bisi tu iya kena mati tu. Sida kibus. Sida lukai, sida bukit, lidam enggau melit. Orang nya kenu ku cherita laban ngasai kediri rumah sida iya suba udah kala dikachau udah angus deh sida tu. Mayuh lari suba sida tu angus laban tu meh laban sida diserang semaya sida ke begulai enggau anak mengin suba. Nyadi kenu ku cerita lari sida tu tadi lalu begulai enggau bala sida labung dia. Nyadi menyau mayuh sida nya ukai enda sida tu suba ari rumah batak deh kenu ko. Nyadi udah rumah sida ke angus nya nyau begulai enggau orang ba rumah labung nyau mayuh. Nyadi betul amat. Orang nya lalu enda begaga ke rumah agi nyaruk agi nyaruk meh nya nyaruk ba rumah sida labung dia laban rumah sida udah ditunu dia. Laban nya ke nyaruk dia nyau mayuh orang dia begulai. Nyadi rumah sida nya jelan iya pemanjai ke kenu ku cherita. Betul lalu kiya tuju bala sida mayas. Nyadi lemai hari chukup maya kenu ko cherita tuai rumah Chabok enggau tuai rumah Igang ngabas rumah orang nya kenu ko nya. Nyadi da peda sida rumah nya umbas iya pemanjai tang laban sida tu kedua buah rumah begulai rumah Igang rumah Chabok agi ga. Sida iya ngasai kediri enda kala sida iya alah. Mujur belama ari nya sida iya berani chukup patut meh nya laban kitai. Tau meh nya pia deh ko runding sida nya tadi laban meda nya ke ngam nya deh. Nadai nadai entu tusah endar enti dep peda pia deh ko. Nyadi nama deh sida iya nganti ari kemalam. Endur sida iya ka ngalah ke rumah nya. Nganti maya ke betul nya. Ukai nganti hari ke malam aja nya. Ni maya ke betul. Kenu ko cherita. Nyadi laban rumah ke udah dabas depeda sida tau ko tuai rumah Chabok enggau tuai rumah Igang iya medini hari sida iya lalu mansang ka ngalah ke rumah nya. Kenu ko. Nyadi sida tu tadi ka ngalah ke rumah. Enda nemu pemayuh orang ke diau dia sida iya. Nyadi orang ke ari rumah batak iya ke angus suba ke lari ke iya tinduk sebelah ruai orang nya. Betul amat maya sida iya ka niki ke iya orang ke tinduk sebelah ruai enti lalu pansut. Dia murai nya meda laban sida tu lalu ka nunu rumah deh. Lalu dipeda orang api sida iya sempun deh. Dia murang ke tinduk sebelah ruai enti lalu manjung madah ke bisi munsuh ka ngalah ke rumah. Ari nya kenu ku cherita orang ke ba rumah nya empu begulai enggau orang ke ari rumah batak enta deh lalu pansut magang-magang belaba enggau sida dia. Nya kenu ku cherita bendar sida iya belaban. Nyadi tak semalam-malam nya sida belaban kenu ko cherita. No. Tak nadai nadai entu eno belalak endar laban sida tu kur amat mayuh ke. Orang orang ari rumah Chabok enggau rumah Igang pen mayuh. Orang ke diau ba rumah Labong pen mayuh. Kati ku enda mayuh nyu dua buah rumah ke begulai dia. Kengka iya ke lari suba. Enti kitai ingat. Nya laban rumah ke udah angus lari sida nya. Nya ke mayuh amat. Nyu begulai enggau orang rumah nya nyu baka sida iya, nyu baka dua buah rumah. Lalu belaban enggau sida dia. Nya nama deh kenu ko cherita bala sida iya mayuh rebah. Orang ke ba rumah nya pan mayuh ga rebah laban sida iya. Nyadi sida tu tadi enda sempat niki ke rumah kenu ko. Laban munsuh ke ba rumah sida labung nya udah ke deka megau ke. Bala sida kibus enti tadi. Kenu ko cherita sida iya lalu nurun ke tanah. Sida nya bepantap sebelah tanah nya aja munsuh enda sempat niki ke rumah. Nyadi nyau lama kelama nyau mimit semimit orang ke dipeda. Sepi utai tak mimit kenu ko cherita sida tu tadi bela pemayuh mayuh nya orang munsuh ke udah mati sida iya pan mayuh nya udah mati belaban dia. Dia meh sida entadi ngasai ke utai utai ke nyau terang nyau dipeda nya baru sida meda pemayuh munsuh ke ba rumah nya ukai munyi utai ke disangka dalam ati sida iya. Mayuh nya. Ari nya kenu ko cherita tuai rumah Chabo lalu ngangau ke sida laban nya meh ketuai sida iya. Lari kitai pia deka enda leh tu amat pama tu peda kita pemayuh bala kitai nya udah mati. Ati kitai tu enda ngelari kediri kitai tu tembu ditu. Ukai te mimit tu orang ba rumah tu enda nitih ke peda mata. Pia ko tu rumah chabok nya. Enda kala sida tu lari kenu ko laban enda kala ngelaban utai ke ngemayuh nya. Nyo meda baka nya kenu ko cherita tak nadai tebaik ke pala sigi sida iya. Enti nitih ke enda ibuh pala meh debai. Bala iya ke udah mati nya ulih bai pulai pama meh. Enda ibuh debai pulai tumbak ke pama meh. Tu nadai tumbak kena bala sida iya ke udah mati. Bala munsuh ke udah mati laban sida iya pan enda debai depala laban nya ukai nya lalu depumpung deh. Enti dia lalu mumpung nya rari tadi lalu sigi nya aja gia. Nyadi nya ka munas ke orang dia ku jaku. Tang eh sida iya mayuh nya mati orang dia mayuh nya mati. Nyadi sida ngerari kediri enda mujur sida sekali tu. Nyadi sida ke dedinga kitai rita ngelama tu ke mujur. Nya meh laban ke ngalah ke rumah ke pandak-pandak. Nya iya tekena ke rumah ke panjai. Nyau orang ari rumah bukai bisi dia, nah ni tan sida iya. Nya kenu ku cherita sida iya lalu mulai kediri. Akai. Pia deh ko sida iya udah sida ke rari. Nasib amat aya tuai rumah chabok nya ngemai lari. Enti enda pia amat angkat tembu kitai laban orang nya. Tak enggai alah alah enggai ambi ambi ah. Mayuh nya mati mayuh nya ke nurun ari atas nyin ke ngelaban kitai. Kitai nyu majak kurang pia deh ko sida mayas enta deh neh. Nadai pun kitai ka munuh diri dia. Ila meh sida eh pupuk tu kitai udah nemu sida eh ngemayuh nya diau ditu. Sekali da ila anang alah ke rumah tak dipa ba jalai sekini ke selalu tengah sida. Baka nya kitai mupuk pia deko mayas tadi mesti ngena runding tu utai ga udah temu. Sekali tu kitai amat enda mujur kedua kali ila ila kita meda iya. Ngaku enti nadai meniga igi enda pulai aku ila. Pia deko mayas. Nyadi sekali tu uhh nadai ngawa pia deko mayas tadi nya. Kenu ko cherita sida iya sekali tu enda mujur nyadi taja pia enda nadai malu sida tu laban semua sida sama baka nya magang bela nadai tulih kepala sigi sida iya ke mulai kediri tu. Tang iya ke mati tinggal meh nya nadai ku enggau. Iya ga si udah mati alah laban munsuh din. Nya endang sigi pengawa pama deh mati laban munsuh tinggal nadai alah sayau ke deh nya. Nadai alah kira nya. Nyadi sida iya lalu mulai kediri. Kenu ko cherita pulai sida iya tadi datai da menua sida iya, sida iya lalu sunyi. Kati ku enda sunyi bala sida ga mayuh endar mansang suba deh. Tang pulai nyu bisi kurang ukai mayuh nya nama tu. Ukai setengah ga sida iya ke nadai. Tang menyau bisi kurang. Orang ke ari rumah Chabok bisi kurang, ari rumah Igang bisi kurang. Kenu ko cherita. Nyadi nadai entu becherita, nadai entu bemunyi sida iya pulai ke sekali tu. Kira laban kena mujul. Enti sida iya mujul ukai main jaku mayas tu. Tang laban kena mujul nadai ulih bejaku nama-nama. Kira. Tat ke dulu. Ila sida ensepek. Pia nya aja meh utai ke ulih sebut. Ila sida ensepek. Tang sida iya udah ensepek sekali tu lebuh orang nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya mayas lebuh ke bepantap enggau orang din kenu ko cherita sebedau ke ngelari kediri mayas tu bisi kena pantap orang tang meh enda dalam ba lengan iya. Enda dalam iya ulih ngerari kediri agi ulih ngerari kediri. Enda mati deh mayas tu enggau sida iya. Tang enti lama bepupuh dia bisi bisi iya pelaba aku laban iya udah kena nyadi iya agi ulih ngerari kediri engka enda dalam ngena lengan pantap orang. Nadai ngawa nya nadai kira nadai munuh iya deh nya. Nyadi sida ngerari kediri nya tadi kenu ko cherita nya meh kebuah mayas tu nadai entu bemunyi endar laban ngasai kediri ulih kena ga pantap orang. Ka ga nya telih neh. Utai ke dikandal ke jaku ke mesem besai nya. Tang laban rangkal iya ke sigi besai nya iya enda entu enda medih iya deh. Enti lengan iya nya nyu mesai betih kati ko telih mimit nadai medih iya nya. Tang iya udah bisi bekau kenu ko cherita. Nyadi nya kebuah nadai entu munyi malu ke nya meh nya. Taja pia, nadai entu medih iya. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke pulai ngayau kena mujur. Nya, nya manah jaku besai au. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida lipa ke udah chukup ke diau da kampung sida iya ka mulai kediri empu ke rumah. Nyadi maya nya kenu ko cherita naka meh pengaga sida lima iko nya. Laban ke bisi bulih utai ke patut diibun sida iya gaga meh utai ke kembuan gagah meh nya pengering meh nya penegar ukai kebal. Pengering tulang kena sida iya. Pengering tulang sida tu kira jauh iya nyulut ari tulang kitai ke makai asi. Laban sida iya udah bisi ngembuan gagah jugam. Kenu ku cherita. Nyadi pulai sida iya tadi datai da rumah semina punga meh nadai ngembuan gagah nya. Ka meh sida nya meri bala sida lipa enda rangka nyenguk pangan diri. Tang ngumba endar ga aki kitai punga tu suba neh. Tak enggai diberi orang utai nya. Huh. Laban iya ngira udah bisi utai. Tai iya enggai nusi ke orang nya. Empai ka nusi. Nyadi datai sida di rumah dia meh sida iya endang baka selama lalu begelumu ba ruai sida tuai rumah menggin apai pungga nya. Kenu ku cherita. Maya sida ke datai, utai ke ulih sida iya lalu intu ba ruai tuai rumah dia. Nyadi gaga meh sida iya bepakai ke utai ke ulih sida nya nyumpit. Nyadi berita orang ke ngemai sida nya ngayau kenu cherita ditusi ngagai sida iya ga. Tang sida tu enda munyi nadai nyaut jaku nya laban li nama tu apai tudah lipa suba deh. Madah ngagai sida tuai rumah chabok nya kebuah sida tu ke enggai. Endang siga amat tusi enda bula apai liban tu suba deh madah nya sigi ngerari ke nya. Nyadi kumbai orang takut suba. Nyadi sekali tu sida datai nyu bisi utai debai utai dempa agi ga sida tu nyau bisi pengarap diri empu udah tu taja pan utai ke dulu suba dikena sida iya udah nyau tang utai ke baru ulih sida tu enda ga baka suba tang meh nya. Mai tulang sida kering agi. Kenu ku cherita. Nyadi udah sida iya tembu bintu ku utai bagi ku utai makai lemai nya dia sida iya lalu betugung baru ba ruai tuai rumah mengin ngulu punga nya kin. Kenu ku cherita. Nyadi pia mega punga pan enda sida kia endang sigi dikangau ke punga meh. Nyadi orang bukai ba rumah nya pen dikangau ke punga magang, ukai meda sida lima nya udah bisi dia. Nyadi apai indai sida enggau orang bukai semua sida serumah dikangau ke punga datai ngagai ruai kia. Nyadi orang bukai datai magang kia. Ukai apai punga ngangau tadi ukai mengin punga tang taja pia sida iya endang sigi beduli amat ke jaku sida punga laban udah. Meda sida punga tu ke begulai ngayau dulu suba enggau orang ke rumah chabok sida iya bisi bulih pala. Ari nya jaku sida nya bebasa kurang laban rumah nya sida iya keterubah ngemai utai ke bekenya. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh udah sida bela datai kia magang dia meh punga lalu bejaku nyadi meri selamat lemai. Ngagai semua bala kitai ke bisi ditu. Ngambika kitai bela nemu. Kami sebuat tu ke nyumpit. Taja pa utai ke nadai mayuh ulih tang mimit baka nya empa mimit bagi mimit bela mimit. Utai ke dipeda ulih kami sebuat tu. Nyadi utai ke batang ka dipadah ka aku tu ngagai bala kitai aku ka ninga ke runding kita. Laban kami sebuat tu enda nemu semina bisi bulih utai ke enda dipeda kita. Tang utai nya kati nya ka nyadi dintu kitai tengah hari tauka nya beguna ke hari kelemai siti tauka pegila. Kati ku gaya ngintu nyambut kami tu bisi bulih utai ke temu lebuh maya kami ke nyumpit. Pia deko Pungga bejako deh. Nai nama utai ulih kita nya deh Igat, Igat Pungga. Pia deko sida ke dia nanya. Nyadi meda baka nya Pungga lama enda nyaut. Meda Pungga ke lama enda nyaut dia Lipa lalu bejako eeh bisi. Nyadi kami tu tepeda ke jugam niki benung ka niki manyi nyadi kayu ke dengkah jugam ba pun tapang nya benung jugam nya niki tedambi kami sebuat. Dambi aku nyadi kayu nya tumpu aku pun tapang nya tadi aku madah nembu naban ke gagah iya nyadi kami sebuat bela bai aku rari. Nyadi pengelari kami sebuat mujur enda juga enda tegagai kami. Nyadi gagah nya lalu dibagi kami udah duji ke nya. Nyadi manah enda iya ke udah duji kami. Nya utai ke ulih kami pia deka lipa nyadi kati ku enggau nya patut dintu enda dintu kati ku nya pia deka lipa. Nyadi ninga lipa munyi nya. Eh. Nadai nya dintu deh. Utai ke baka nya. Nya ga enda sigi utai baka udah ulih kita kena meh nya. Manah nya. Pia deh ko. Sida ke tetuai ba rumah nya nadai utai dintu nya utai kira baka utai ke ulih kita nya. Tekena baka nya aja. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya. Nya enti kitai bela ninga utai ke dipadah ke sida nya enda ibuh dintu pia ko punga tang utai ke ka disebut aku ngagai kita. Aku semina ka nanya kita laban ke enda nemu kati enti kitai bedara ngintu utai ke ulih kitai tau ke utai ke diberi orang enda dipeda ka nyadi tengah hari beketo. Ka nyadi dikenyit beketo nama utai ke patut dikena. Pia ga ko pungga iya nama utai nya deh. Nyadi utai nya enda dipeda utai ke diberi orang tak semina enggau jaku aja. Pia ko pungga ari nya aku tu ka nanya kita enti utai nya patut diintu. Enti iya patut diintu tengah hari beketo. Intu tengah hari enti iya beguna ke lemai lemai nya. Iya nama utai nya deh anggat pia deh ko Menggin. Nyadi aku maya kami ke nyumpit bisi betemu enggau siko dikumbai aku jelu ukai besai mensia meh nya dipeda tang ukai mesai kitai tu. Gamal nya tak chelum. Nyadi maya kami ke nyumpit din apai tuai orang nya, apai tuai orang tak bibat enggau aku. Bendar ka menua bibat, iya enda talah ke aku, aku enda talah ke iya. Nyadi ke puas ke bibat kenu ko iya bejaku enggau aku, enda alah mende tu. Nyadi kering mende tu ila baka aku. Tu aku udah enda talah ke dek. Mensia ke baruh hari sigi enda metelaban ke dek. Peda dek utai kereja aku tu. Nama utai ke ulih kereja aku tu, baka nya meh utai ke ulih kereja dek. Pia dek ko petuai re nya. Nyadi iya lalu nyabut batang kayu siti tikau ke iya. Amat baka ke nikau pesangkuh. Nikau pun kayu ngemesai nya. Tang enda ka aku nguji nikau ke pun kayu baka ngiya nya nyabut kayu tang sumpah iya jaku iya munyi nya ngagai aku. Pia deh ko. Pungga. Ba sapa orang nya deh nama nya mimpi deh nya. Ukai. Ukai mimpi. Endang amat nyadi ba menua beketo. Maya aku ke nyumpit nya sida ke lama nganti aku. Aku nyu nadai nyumpit nyu bibat enggau iya nya sehari-hari. Nyu lemai baru aku pulai. Pia deh ko Pungga. Nyadi iya nya tak madah kediri Jangkam Bulan. Sapa enda nya. Laban aku kena kala ninga nama ke munyi nya. Ko aku antu meh nya. Pia deh ko Pungga. Dia meh apai Pungga ke nama Menggin nya tadi kenu ko cherita ninga iya nyebut orang nya madah kediri Jangkam Bulan. Apu udah nek. Nasib dik meh nya. Jangkam bulan nya ukai kitai mensia baru hari tu ukai antu nya. Nya endang sigi orang Panggau Libau ke Lendat Lebiau Takang Isang. Nya meh orang ke dikelandik kitai enti dik udah betemu udah belaban enggau orang nya iya nyumpah dep ke nya amat kering berita meh dik tu ila anggat. Pia deh ko apai iya. Nya apu pia pia deh ko sida lipa tekenyit sida lipa sida anyan lutak enggau giang tadi. Patut mih iya tu tak enggai diberi kitai gagah jugam tu. Udah bisi kediri pia nama enda madah kitai din deh. Maya kitai ke begulai din pia deh ko sida enggai nyadi madah aku. Laban aku meda orang nya baka antu. Aku penda nemu iya ke madah kediri jangka bulan sapa nya. Enti aku madah enggai ke kita nyu takut legi nyu enda tesumpit ke burung enda tesumpit ke jelu kitai. Pia deh ko Punga, nya aku enda madah kita maya nya. Tu maya aku madah. Nya enti munyi ku apai aku nya orang Panggau nya nyadi bekeni ku enggau nya dah apai intu kitai enda. Ooh enggai nyadi enda diintu. Enti nya jaku iya nya amat angat. Maya kitai ke ngintu ila bisi utai da peda deh. Tang enti nya utai ke tusi de nya bula ila. Iya enda tentu berapa kitai laban nya. Laban piring tu enti kitai enda amat tau medih kitai empu iya angat. Nya enti utai nya nadai deh anang ngaga kiya deh. Pia deh ku apai iya. Eh enda aku bula ba utai ke baka nya apai nemu aku. Enggai ku ngayah kita. Iya ukai enda sayau, ukai enda pama ga utai ke kena miring bapa mayuh telo nya deh ti dikena. Pia deh ko Pungga. Ih. Manah meh nya enti baka nya. Nyadi nya ngai nyadi da perumban laban kitai ka bekangau ke orang ke sigi nemu besampi sigi kala bisi rita iya ke nemu ngintu utai nya. Nyadi kitai serumah tu aku empu tuai kitai ditu enda aku nemu enggai enda ngangau sida tuai rumah chabok sida igang din ngintu utai nya. Pia deh ko apai iya nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu ka mupuk bepadah ngagai orang ke rumah chabok enggau rumah igang ne ka ngemai ngintu utai ke nyadi ba pungga nya. Nyadi sida iya ka bepadah kin jam kitai ke nyu dulu madah kitai. Udah nya pia ku iya. Peninga nyadi cherita pungga ba tusun ke 10 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 11 dinga kitai baru. Enti maya ke bisi hari nyadi sehari tu engka hari tu manah agi engka ba ceri ba channel siti nyin ku becerita kita. Nyadi ba channel tu kira siti tu aja meh sehari tu. Nyadi utai ke pesan aku endang baka ngelama tu minta kita subscribe, like and share ngambi kitai bela bekunsi ke cerita munyi ke kenatai ku ngagai kita sekali tu. Pengujung jaku aku meri selamat gerai selamat bejalai ke pengawa lalu Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.